Selamat datang. Hari ini kita akan menelusuri sebuah inovasi yang menurut saya benar-benar mengubah cara kita memandang salah satu bahan paling umum di bumi, kayu. Anda membagikan sebuah artikel riset yang menantang asumsi dasar di industri ini. Biasanya kan untuk dapat bahan berharga dari kayu, kita harus bongkar total. Dipisahin satu-satu komponennya pakai proses kimia yang rumit dan mahal. Dan seringkali menghasilkan banyak limbah ya. Tapi sumber kita kali ini, sebuah studi dari jurnal Ultrasonic Sonochemistry, mengajukan pertanyaan yang cukup radikal. Gimana kalau kita berhenti mencoba misahin komponen-komponen itu? Gimana kalau kita bisa ambil produk setengah jadi dari olahan kayu, campuran dua komponen utamanya, dan langsung kita ubah jadi material canggih? Tepat. Jadi, misi kita di sini adalah untuk memahami apa yang terjadi ketika bubur kayu ini kita, katakanlah, serang dengan getaran fisik yang kuat banget dari gelombang suara. Bisakah kita menciptakan nanomaterial tanpa bahan kimia tambahan hanya dengan kekuatan suara? Oke, mari kita bedah. Mulai dari bahannya dulu. Apa sih sebenarnya biomasa lignoselulosa ini? Oke, jadi ini istilah teknis ya, tapi intinya ini adalah bahan penyusun hampir semua tumbuhan. Dari rumput sampai pohon raksasa. Gini, bayangin aja sebatang kayu, di dalamnya itu ada 3 komponen utama yang saling ngunci. Yang pertama dan paling banyak itu selulosa, sekitar 35–45%. Ini rantai molekul gula yang panjang dan kuat banget. Anggap aja ini kerangka baja atau tulang punggung si pohon. Oke, jadi selulosa ini yang bikin strukturnya kuat. Betul sekali. Dan kalau kita bisa isolasi dan pecah serat selulosa ini jadi ukuran nano, nah kita sebutnya nanoselulosa. Kita dapat material dengan properti yang luar biasa. Ringan banget, seringnya transparan, dan kalau dihitung per beratnya, kekuatannya bisa melebihi baja. Itu hadiah utamanya di sini. Wow. Oke. Kebayang tujuannya apa? Komponen kedua apa? Yang kedua itu hemiselulosa, sekitar 25–35%. Ini polimer yang lebih pendek, fungsinya kayak bantalan atau pengisi ruang di antara kerangka baja selulosa tadi. Terus yang terakhir, dan ini penting banget buat studi kita, adalah lignin, sekitar 20–30%. Lignin ini lem alaminya. Lemnya. Iya, molekul kompleks yang ngikat semuanya, bikin kaku, dan melindungi kaju dari mikroba. Kerangka baja, bantalan, dan lem ya. Oke, analogi yang bagus. Disinilah konsep biorefinery masukkan, fasilitas yang mencoba mengolah ketiganya. Tepat, biorefinery itu kayak kilang minyak, tapi bahan bakunya biomasa. Langkah awalnya itu biasanya pra-perlakuan atau pre-treatment. Tujuannya buat ngilangin komponen yang paling gampang larut, yaitu si bantalan hemiselulosa. Nah, setelah hemiselulosa hilang, yang sisa itu pasta padat lengket, isinya cuma 2 komponen, yang paling susah dipisah, selulosa dan lignin. Studi ini nyebutnya campuran lignin selulosa atau LCM. Dan secara tradisional, pasta LCM ini dianggap masalah kan? Industri harus keluar banyak energi, banyak bahan kimia keras, cuma buat misahin si lem lignin dari kerangka baja selulosa. Betul, sangat tidak efisien dan mahal. Lignin itu seringnya cuma dianggap pengotor, dibuang, atau paling bagus dibakar aja. Nah, disinilah jeniusnya studi ini. Mereka nggak lihat lignin sebagai masalah. Tapi sebagai bagian dari solusi ya. Tepat, mereka bertanya, gimana kalau kita manfaatin aja campuran ini apa adanya? Wah, ini perubahan cara pandang yang fundamental banget. Oke, jadi mereka ambil pasta ini, terus diserang pakai suara. Alatnya kayak gimana sih? Pasti bukan speaker biasa. Jauh, jauh dari itu. Ini bukan ultrasound buat medis yang lembut itu ya. Ini namanya power ultrasound. Ultrasound berdaya tinggi. Frekuensinya lebih rendah, sekitar 20–100 kHz. Tapi energinya dahsyat. Bedanya kayak getaran bass yang menggelegar dibanding suara fluid. Oke, getaran bass. Terus gimana getaran bass ini bisa mecahin sesuatu sekuat serat kayu? Lewat fenomena fisika yang luar biasa, namanya kavitasi akustik. Gini cara kerjanya. Gelombang suara ini kan menciptakan siklus tekanan rendah dan tinggi di dalam cairan. Cepet banget kan? Waktu fase tekanan rendah, terbentuk gelembung-gelembung uap super kecil di air. Terus, sepersekian detik kemudian, fase tekanan tinggi datang. Gelembung ini nggak kuat. Mereka runtuh atau meledak ke dalam dengan kecepatan dan kekuatan yang ekstrim. Meledak ke dalam. Seberapa kuat ledakan mikro ini? Kuat banget. Satu gelembung kecil yang runtuh itu bisa menciptakan kondisi lokal yang gila.
tekanannya bisa ratusan atmosfer, suhunya bisa melonjak sampai ribuan derajat Celcius. Oh, tunggu. Ribuan derajat. Itu kan lebih panas dari lava. Kok bahannya nggak hangus atau kebakar? Gimana bisa selulosa tetap utuh? Pertanyaan bagus. Ini kuncinya. Fenomena ini terjadinya di volume yang super kecil, tingkat mikron, dan dalam waktu yang super singkat, kurang dari 1 mikrodetik. Panasnya tuh nggak sempat nyebar. Jadi sebelum panas itu merusak materialnya, energinya udah berubah jadi gelombang kejut dan gaya geser yang luar biasa kuat. Bayangin aja ada ribuan gunting super kecil yang muncul dan hilang tiap detik, mengoyak apapun di dekatnya. Wow! Jadi ini bukan serangan panas, tapi serangan fisik brutal di skala mikro. Oke, saya paham. Alatnya, jadi peneliti ambil pasta LCM, campur air, nyalain mesinnya, dan lancar jaya. Justru enggak. Di sini mereka ketemu hambatan pertama. Ada plot twist. Mereka sadar kalau konsentrasi campuran itu krusial banget. Kalau kandungan LCM-nya terlalu pekat, di atas 4%, sesuatu yang aneh terjadi. Di sekitar ujung alat ultrasoundnya, campurannya itu dengan cepat berubah jadi gel yang kental dan padat banget. Jadi kayak adonan kue yang tiba-tiba mengeras di sekitar mixer terus semuanya berhenti gitu. Persis, analogi yang pas banget. Gel padat itu jadi kayak perisai akustik. Dia nyerap semua energi getaran, jadi nggak nyebar ke seluruh campuran. Prosesnya macet total. Data mereka jelas banget nunjukin ini. Konsentrasi 5%, gel terbentuk dalam 16 menit. Kalau 8%, lebih parah, cuma butuh 10 menit. Kenapa bisa jadi gel secepat itu? Ini sebenarnya tanda prosesnya mulai bekerja, tapi terlalu cepat dan terlalu padat. Gaya geser dari kavitasi itu mulai ngupas serat-serat selulosa. Bikin banyak banget serat super kecil di permukaannya. Nah, serat-serat baru ini langsung nyerap air di sekitarnya dan mengembang kayak spons. Karena terlalu padat, nggak ada ruang. Mereka saling tabrakan, saling kunci, dan ya, jadi gel kaku. Oke, jadi pelajaran pertamanya adalah pengenceran itu kunci. Campurannya harus cukup cair biar energinya bisa nyebar. Tepat sekali, mereka harus kerja di konsentrasi di bawah 4%. Nah, setelah masalah ini beres, barulah mereka bisa lihat transformasi yang sebenarnya. Nah, ini dia intinya. Setelah konsentrasinya pas, apa yang terjadi sama ukuran partikelnya? Disinilah keajaibannya. Dan mereka lacak pakai analisis distribusi ukuran partikel atau PhD. Awalnya, sebelum diapa-apain, ukuran partikelnya beragam banget. Ada yang kecil sekitar 3 mikrometer, tapi banyak juga gumpalan gede sampai 600 mikrometer. Kayak campuran pasir kasar sama kerikil gitu. Oke, sangat heterogen ya. Terus, mesin dinyalakan. Apa yang terjadi di menit-menit pertama? Cuma dalam 5 menit, perubahannya drastis. Partikel-partikel raksasa yang ratusan mikrometer itu hancur lebur. Akibatnya, jumlah partikel yang ukurannya sedang, sekitar 6-10 mikrometer, naik pesat. Ukuran rata-rata partikelnya langsung berkurang setengah. Ini kayak pukulan pertama yang mecahin batu gede jadi kerikil. Itu baru pemanasan. Gimana setelah 1 jam penuh? Setelah 60 menit, transformasinya selesai. Dan hasilnya spektakuler. 50% dari total volume partikel sekarang ukurannya di bawah 1 mikrometer. Dan yang paling gila, partikel terkecil yang berhasil mereka bikin, itu ukurannya 20 nanometer. 20 nanometer. Sebagai perbandingan, rambut manusia itu tebalnya sekitar 80.000 nanometer. Tepat, mereka bikin partikel dari kayu yang ribuan kali lebih kecil dari tebal rambut. Dari 600 mikrometer jadi 20 nanometer. Dan ini terjadi di dalam campuran yang kotor karena masih banyak lignin di dalamnya. Benar. Dan ini salah satu temuan terpenting. Adanya lignin sampai lebih dari 30% ternyata nggak menghentikan pembentukan nanoselulosa. Kekuatan fisik dari kavitasi itu dahsyat banget. Dia tetap bisa ngupas selulosa meskipun terbungkus lignin. Angka-angka ini luar biasa. Tapi, apa arti praktisnya? Gimana mereka bisa buktiin kalau materialnya benar-benar berubah? Mereka pakai beberapa metode. Salah satu yang paling elegan itu ngukur nilai retensi air atau Water Retention Value, WRV. Ini cara buat ngukur seberapa banyak air yang bisa ditahan material setelah diputar di sentrifuge. Kenapa air? Apa hubungannya sama ukuran partikel? Gini,
Semakin kecil partikelnya dan semakin banyak serat-serat halusnya, maka total luas permukaannya itu naik secara eksponensial. Lebih banyak luas permukaan, berarti lebih banyak tempat buat molekul air nempel. Jadi, nilai WRV yang tinggi itu indikasi kuat kalau materialnya udah terurai jadi struktur yang jauh lebih halus. Oke, jadi hasilnya mendukung data ukuran partikel tadi. Sepenuhnya. Sebelum diapa-apain, pastanya cuma bisa nahan sekitar 2,5 gram air per gram bahan. Setelah di ultrasound 60 menit, nilainya meroket jadi 10,4 GG. 4 kali lipat lebih. Jadi material yang tadinya padat sekarang jadi kayak spons super di tingkat mikro ya. Tepat. Kemampuannya nahan air dan bikin gel itu bikin dia menarik banget sebagai pengental atau penstabil alami di banyak produk, makanan, kosmetik. Tapi tentu mereka nggak berhenti di angka. Mereka mau melihat perubahannya. Saya juga ada gambaran visualnya. Ada. Mereka pakai mikroskop elektron pemindai atau SEM. Perbedaannya kayak siang dan malam. Bahan awal itu kelihatannya kayak gumpalan-gumpalan padat gitu. Tapi setelah diolah, strukturnya berubah total jadi jaringan 3 dimensi yang sangat berpori. Kayak sarang laba-laba atau jaring ikan yang rumit. Kelihatan jelas serat-serat nano yang terbentuk. Oke, jadi secara fisik semuanya jadi lebih kecil dan berserabut. Tapi apa proses brutal ini nggak merusak sifat dasar selulosanya? Kekuatannya itu masih ada. Ini poin krusial, dan mereka cek pakai teknik lain, namanya difraksi sinar X atau XRD. Teknik ini bisa ngukur dua hal, tingkat kristalinitas, seberapa teratur susunan molekulnya yang berhubungan sama kekuatan, dan ukuran kristal individualnya. Hasilnya menarik banget. Apa yang mereka temukan? Tingkat kristalinitas selulosa secara keseluruhan itu tidak berubah, tetap stabil di sekitar 47%. Ini kabar baik, artinya sifat kuatnya nggak anjur. Tapi yang berubah itu ukuran kristal individualnya. Sedikit menurun dari sekitar 3,4 nanometer jadi 3,2 nanometer. Ini detail penting. Jadi ultrasound itu nggak merusak batu bata penyusunnya, tapi cuma mecahin tembok yang lebih gede jadi tumpukan batu bata yang lebih kecil. Analogi yang sempurna ya, ultrasound itu mecah agregat kristal yang besar jadi individu-individu kristal yang lebih kecil dan merata, tanpa menghancurkan struktur kristal itu sendiri. Kayak mecahin gula batu jadi gula pasir. Manisnya tetap sama, tapi sekarang luas permukaannya jauh lebih besar. Baiklah, mari kita rangkum. Kita mulai dari pasta kayu yang lengket, sisaan dari biorefinery. Dengan mencairkannya ke konsentrasi yang pas dan menghantamnya dengan gelombang suara berdaya tinggi, para peneliti ini berhasil mengupas serat selulosa jadi ukuran nano. Menciptakan material baru yang stabil tanpa perlu membuang lignin yang sebenarnya berharga. Betul. Jadi, apa implikasi besarnya untuk Anda, pendengar kami? Ini bukan cuma eksperimen lab yang keren. Ini bukti konsep untuk metode produksi yang jauh lebih efisien, lebih murah, dan jauh lebih ramah lingkungan. Dan yang lebih menarik, produk akhir ini, campuran nanoselulosa dan lignin, punya potensi aplikasi yang unik justru karena mereka ada bersama. Studi ini menyoroti potensinya di industri kosmetik. Bayangin sebuah krim wajah. Lignin bisa jadi pelindung UV alami. Dan nanoselulosanya? Nanoselulosanya jadi penstabil emulsi yang luar biasa, menjaga campuran minyak dan air nggak terpisah. Jadi satu bahan baku dari biorefinery bisa kasih dua fungsi canggih sekaligus dalam satu produk. Itu efisiensi yang luar biasa. Ini membawa kita pada pemikiran penutup yang menarik. Studi ini bilang perlu penelitian lebih lanjut untuk lihat gimana rasio lignin yang beda-beda bisa mempengaruhi hasil akhir. Kalau kita proyeksikan ke depan, ya kita bisa bayangin sebuah sistem di mana kita nggak cuma terima apa adanya dari biorefinery, kita bisa mulai merancangnya. Tepat sekali. Ini memunculkan sebuah pertanyaan untuk kita renungkan. Mungkinkah di masa depan, kita bisa memesan material dari biorefinery dengan rasio lignin selulosa yang dirancang khusus? Mungkin kita butuh rasio 70-30 untuk kemasan makanan pintar yang butuh perlindungan UV? Atau 80-20 untuk bahan bangunan super ringan? Atau bahkan formula khusus untuk bahan dasar produk perawatan kulit generasi berikutnya? Ini bukan lagi soal membongkar kayu, tapi tentang meracik palet bahan alam ini menjadi apapun yang kita butuhkan.